Donc on est parti pour donner un look plus automnal à une photo. Pour ce faire, on va se servir des courbes et tout simplement de couleur automnale. C'est quoi? C'est une image qui est plus de jaune. Donc pour ce faire, on va aller dans le bleu. Toujours penser que l'opposé du bleu, c'est le jaune. Donc si vous avez un doute, il y a toujours, je vous rappelle l'astuce, rouge RGB, donc rouge RVB, rouge, vert, bleu. L'opposé c'est cyan, magenta, yellow. Donc le rouge, comme ça vous savez les opposés. Donc je vais diminuer le bleu dans cette image. Évidemment ça affecte ma poule à lèvres, c'est pas le plus gros problème. Et je vais aller dans le vert. L'opposé du vert c'est le magenta. Et donc on va aller mettre des couleurs nettement plus automnales. Une fois qu'on a fait ça, il suffit de prendre, par exemple, je veux dire, la baguette magique, de sélectionner ma poule à lèvres de la manière la plus précise possible. Une fois qu'on a fait ça, on peut passer sur sélectionner et masquer. On va lui demander de réétudier les bords pour que ce soit le plus précis possible. Oui, donc je n'ai pas pris le pinceau, j'ai pris le mauvais pinceau, je vais devoir revenir en arrière. Donc je prends l'outil d'amélioration du contour. Je vais diminuer un peu mon contour pour pas qu'il prenne de trop. Je lui laisse calculer ça. Je vais repasser ici sur le bec. Je vais repasser ici dans le fond. Voilà. Une fois que ceci est sélectionné, je quitte. Je vais reprendre mon pinceau noir. Je suis sur le masque. Et donc, avec mon pinceau noir, je viens peindre en noir la poule à lèvres pour que, évidemment, ça ne soit pas affecté. Alors, si maintenant on veut quand même que ça soit affecté en partie, n'oubliez pas qu'on peut cliquer sur les propriétés du masque et diminuer la densité du masque pour essayer de faire, je veux dire, correspondre le mieux possible. Si maintenant je prends sur un paysage et que je veux faire exactement la même chose, c'est-à-dire prendre une courbe, donc je viens, comme on a vu tantôt dans les bleus, diminuer les bleus, je viens dans les verts, diminuer le vert pour avoir du magenta. Vous voyez qu'on arrive à quelque chose sur les arbres qui est pas mal. Par contre, le ciel, etc., c'est compliqué. Et comment ça détourer tout ça, ça devient franchement très difficile. Donc il faut prendre une autre astuce, et l'autre astuce, elle est toute simple, c'est de venir prendre tout simplement l'outil teinte saturation. Avec la teinte saturation, vous prenez ici la petite main, on vient cliquer sur du vert, vous voyez que c'est sélectionné. Vous prenez l'outil plus pour échantillonner un peu aussi d'autres verts. Et vous voyez que parfois ça change un peu ici. Vous voyez, ici je viens de changer très fort la plage qui est affectée. Hein, une fois que c'est fait ceci, on va tout simplement prendre le curseur teinte et venir le changer. Et vous voyez qu'on obtient quelque chose de couleur avec nettement plus automnal sans avoir bougé le ciel ni le reflet sur l'eau. Donc voilà comment redonner des couleurs plus automnales. Alors, vous voyez qu'ici ça a été quand même un peu affecté, donc là je vais reprendre tout simplement ma brosse, passer un petit coup de brosse sur ceci pour pas que ça ne soit trop affecté. J'ai pas besoin de gros travail vu que l'eau n'a pas été affectée.
Voilà. Donc, de cette manière, je sais plus facilement, j'ai pas grand chose à faire pour améliorer le masque, vu que je ne dois pas commencer à les détourer, tous les arcs, etc. Ce qui n'est pas toujours très facile à faire. Donc voilà une petite astuce. Alors, certains me diront aussi que c'est une autre astuce, tout simplement également, où j'y vais, teinte de saturation, je vais prendre ici le ciel, et je peux très bien venir, si je ne bouge pas la teinte, mais la saturation, venir saturer un petit coup mon ciel. Et rien ne m'empêche après ça de ne pas le faire tout à fait sur l'eau. Donc de venir faire un masque qui lui, je peux y aller de manière assez rapide sur l'eau pour que l'eau ne soit pas trop affectée par cette saturation supplémentaire du ciel. Donc voici quelque chose qui se fait de manière assez rapide pour rebooster un peu le ciel et pour changer la couleur de paysage en quelque chose de plus automnal. On peut évidemment sur la couleur que si je reprends ceci, on va aller voir les verts. Vous voyez que le vert a été dupliqué. Ça, c'est le vert normal. Et ça, c'est le vert qui a été affecté. Et on pourrait un peu booster la saturation également. Et peut-être voir ce qu'on peut faire avec la luminosité. Voilà. Donc là, je booste la saturation uniquement sur les verts que j'ai modifiés.